Vanbračni sin pokojnog Predraga Živkovića Tozovca, Svetozar Živković, star 36 godina, radi kao konobar po poznatim prestoničkim klubovima i restoranima, a svi ga zovu Mali Toza, piše Objektiv. Pevačev sin je kopija svog oca, a njegova okolina zna da mu je Tozovac otac. On je vredan, vedar i dobar mladić, živi sa majkom na Čukarici i bori se za život. Majka mu je ekonomista i radila je kao bankarka, lepa je žena, teško žive, plaćaju skupo kiriju, pa Toza tokom nedelje radi jedan privatni posao, a za vikend konobariše po poznatim beogradskim lokalima. U poslu konobara ga je omela korona godinu dana. Pljunuti je Tozovac, pa su ga prozvali Mali Toza, otkriva izvor za Objektiv. Govorio je da je imao ponekad kontakte sa Tozovcem, ali da od njega nikada nije dobio ni dinara, niti mu je nekad pomogao. Bez obzira na to, Svetozar je ponosno govorio da mu je Tozovac otac. Na veseljima je rado pevao očeve pesme, međutim, nije nasledio pevački dar od Tozovca, kaže sagovornik za Objektiv.